E echonan di sindikalismo t'ei, pero e strategianan si tin ku kambia. Si bo keda ku e mesun forma di atendé ku e problemanan manera nan tabata e tempu ei originá, sindikalismo tambe poko poko lo no bai tin tereno pa e por sigui hasi su trabou. I bo ta mira tur kos ta keda drai riba poder, poder polítiko ku mester redundá den bienestar den komunidat, Pero ku filosofianan ta kuminsá masha bon, komo ku na Cuba, na Venezuela, na na rònt mundu, tantu esun eskierdista komo esun ku ta derechista ku ta bini ku nan ke bai hasié pa e pueblo. Pero ora yega ku ta na poder, mayoria bia interesnan ta shift, anto e ora bo ta bai mira ku ta hopi bia ta bira kasi nèt kontrali di e loke ku mester ta. Anto e sindikalismo ta ei komo e parti konstante pa keda mustra riba ku tur loke ku bo ta hasi, tur akumulashon di rikesa mester tin un distribushon hustu, mester tin trato igual na hende, mester respetá derechonan humano, mester krea kondishonnan di trabou i di biba na un forma ku ta biba un bida desente. Anto a bia seka. Tantu e parti ki tambe nos atendé tantu na Panamá komo na PSI, e parti di nos kambio klimátiko ku hopi hende no ta para ketu kon e ta afektando bida di nos, anto ku nos mester ban awor ki ta hopi mas konsiente kon nos ta atendé ku e mundu ku nos tur tin ku sigui biba di dje aki. E kambio klimátiko tambe ta riba agenda di sindikalismo. Bon por keda wak solamente e interesnan ku tin direktamente di e klase trahadó i di komunidat, pero tambe e medio ambiente den kua nan tin ku sigui biba.